me and then just touch me. Сәлем, қарындас. Бля, адам ішіне кіріп кететін құсап бір. Таныспай. Таныспай, мен сен сияқты адамдар мен наркоман құсап шашым бәрі май-май түсін жуылмаған, таралмаған. Енді кішкене демалып дегендей. Не адаммен демаласың ба, ауамен демалсай, топасың ба, адамға кетіп демалақ па деп. Енді бір ресторанға барып, сегіз аяқ жеп. Сегіз аяқ? Жемеймін мен сегіз аяқ, сегіз аяқ. Екі аяқ бар ғой, сегіз аяқ жейін деп жүргенде сонда ұстап бермесе жеп жүрік адам ұстап нормально. Бассейнге түсің ба? Түспеймін, мен ешқандай бассейнге батып өлетін жайым жоқ. Сендер білемін ғой, бассейнге басымен қадайын деп тұрсыңдар ғой адам. Енді кішкене ақшаң бар еді да енді қалжыңдап тұрмын білдің ба? Сен қалыңызда не мана бассейнге баспен русалкаға ұқсап тұрған дейтін ба? Суда дейтін он жеті азынан секіріп беремін ғой, видеоға түсіріп алатын болсаңыз күшті. Жа сегіз аяқ дедіңіз ба, тоғыз аяқ жеп беремін ғой. Қыздар ай, қыздар ай, қиылған қазақ маңдай ашын төс.